¿Alguna vez has roncado? ¿Qué causan los ronquidos? Algo muy molesto para quien duerme cerca, pero sobre todo que puede traer consecuencias negativas para quien lo padece. Para hablarnos del tema recibimos como siempre a la doctora Sajid Samariño, quien nos explica todo al respecto. Buenas noches, doctora. Buenas noches, encantada como siempre de estar aquí en Noticias SIN. Doctora, de inmediato, ¿qué son los ronquidos? Ronquido es la respiración ruidosa durante el sueño. Es el producto de una serie de alteraciones o de obstrucciones en 5 niveles que van a alterar o a obstaculizar lo que es la respiración nasal normal y produce este sonido. No es normal. Toda persona que ronque tiene que saber que tiene un problema y que debe consultar a un especialista. ¿Qué causan los ronquidos, doctora? Cuando una persona ronca hay que evaluar 5 niveles. El primero siempre es una obstrucción a nivel de la nariz. Hay que buscar si hay un paso de aire adecuado o si tiene algún tipo de problema que debamos corregir. El segundo nivel a evaluar es el paladar. Si la base de la lengua pega de lo que es la campanilla, la úvula, y no hay espacio, pues bueno, hay que buscar corregirlo para que haya un paso de aire adecuado, porque si no, cuando la persona se acuesta, la campanilla o la úvula va a ir a la parte posterior de la faringe y pues obstruye haciendo un ruido muy particular, que es lo que es durante el ronquido. Ese ruido es el que se repite porque puede estar colgando esa parte en la base de la lengua. Tercero, hay que evaluar si el maxilar inferior o la mandíbula está muy pequeña y eso hace que la lengua se inserte un poco atrás. El cuello como cuarto punto, si es un cuello muy gordo, muy grueso, muy musculoso, pues también hay que tener eso en cuenta. Y por último, cuando hay un abdomen muy prominente, que cuando se toma aire y baja o descienden los pulmones con el diafragma, no llegan a tomar una capacidad de aire suficiente y da una información al cerebro que hay que abrir la boca y bueno, hay una respiración ruidosa como consecuencia de eso. Doctora, ¿y qué solución da la cirugía láser en consultorio a este padecimiento? Nosotros en el Centro Respira Libre, cirugía láser en consultorio para adultos y niños, con nuestros 5 médicos dominicanos, damos una solución a la obstrucción que se produce en el nivel 1 y nivel 2, es decir, cuando hay una obstrucción a nivel nasal y cuando hay una limitante a nivel del paladar. Podemos con una cirugía que es totalmente rápida, efectiva, comprobada actualmente en más de 2.300 pacientes, con anestesia en algodones, devolver lo que es la respiración nasal y con una cirugía muy sencilla, subir lo que es el paladar y despegarlo de la base de la lengua. En ambos casos la recuperación es inmediata, sin ningún tipo de reposo postoperatorio y se trabaja en conjunto. Si hay alguna alteración a nivel de maxilar pues, o de aumento de peso, hay que trabajar en conjunto con otras especialidades. Interesantísimo, doctora. Gracias por informarnos. Ustedes pueden estar siempre en contacto con el Centro Respira Libre. Llámelos al 829-837-4466. Síguelos en su Instagram como @respiralibrerd. Puede acceder a su portal www.respiralibre.com.